Hello dol tei bayapsong, ang haino hai twi phaibika norokni bagwi kaisa latest news. Hinkhe video no skip khaiwi paithak jora twi nai tongdi. Bayapsong, hor kuthuk jorao Nondon Nogorni Don Bosco school ni gani gini amchaio. O hor dibor jorao no khoroksa wansa chwla bike bai khwlaiwi khoroknwi bwrwino tubui phaio bini dol tai khoroksa wansani nogo. O bwrwi rok wngkha chini Tiprajwk bwrwi rok se, wansa bwrwi rok ya. O Tiprajwk bwrwi khoroknwi rokni boyos wngkhe bwswk wngnai? Wngkha hinkhe 20 to 22 bosor rokni bisingo wngano. Jephru o wansa chwla borok kwnwino tubuwi bini dolni room o habo, aphuru hotat khe elakani borok rok nugwi borokno romnani thangkha. Aphuru logi logino o wansa rok kharwi thangbaikha, borokno romwi narwk manliya. Room bisingo o Tiprajwk bwrwi khoroknwino simi manphaisio. Bayapsong, norok kaham khe saimankha na o wansa kwnwi rok o Tiprajwk kwnwino tamni bagwi tumani kwlaikha na. Ang norokno tabuk o bwrwi khoroknwini video footage no phunukgano. O bwrwi rok amswk khe chwrai, ang borokni mwkhangno phunukna muchungliya kebono. Borokni mwkhangno blur se khwlaima risio. Ma, chini manda khata chi param manda. Bo sim sai phaikla kamo. Nukhai je thapla kal no. Pa, bo top chali ke bo. Kokborok sachi no nang. Ma. Pa, nang. Ma, no, wa, wa, no, no, no. Nong bagwi se ang, nong, no, ang. Nervousness, nervous, bo nervous ni sum thung ke bo. Aw, borok kaham se. First time sing ya. Hai phano to Hwnkhe norok aswk borok kwbangma, mwtwi khe tongmani nok lachiya kiriya da. Hwnkhe nok chup tongna nangma bla. Ha? Hai video khaima nong tam bo problem ba, chwngmo buino jespan khai, baira phang khayano. Jespan khayano. Tahai kirijago. Oro phai digi tongna hai kiriya sijagya. Khai poisa khai cha khai. Hinkhe bayapsong, norok kaham kheno nukbaikha na o bwrwi rok bwswk chwrai chwrai. Cherai hinwi no borokni mwkhangno blur ma khlaisio. Tangwi chini borok rok obo hai wngwi tongna nangkha na, hor dibor dibor wansa rok bai. Hai phano ang o bwrwi kwnwi rokno waisa chance riwi rikha, borokni mwkhangno ang kebono phunukliya. Ang o bwrwi khoroknwino sana muchungo je, jodi norok ani o video no nugwi tongkha hinkhe, je norok obo hai wngwi tongmani o samung rokno yakarwi ridi. Norok jodi yakarya next time o teisa obo hai khe manjakha hinkhe, aphuru khe ang norokni mwkhangno tei huiliya. Jotono no phunugwi risinai. Norokno tabuk waisa chance riwi rikha thik wngnani. Hinkhe bayapsong, tinini video amswk jora twino. Tei waisa ang koiphinai je obo hai wngwi tongnai bwrwi rokno. Wansa toksa rok bai je obo hai wngwi tongmani hor dibor dibor, abono bad khlai di. Hinkhe bayapsong, norok ani video no paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai.